ХӀинца вайна тӀехь хӀара ялийна къизалла ахь дӀагайтича, хӀинца могӀарера цу гӀазкхашна вахкавелла стаг, цуьнца ахь къамел дечу хенахь, ахь масалш даладо-кх хӀинца хӀара вай хӀаллакдар, вайна тӀехь къизалла ялаяр, тӀом бан йиш йолу борша стаг вуьйцур вацара, кегийрхой буьйцур бацара, зударий, бераш, баккхий нах царна тӀехь динарг ахь масал даладо, ягийна ярташ масал даладо ахь, тӀаккха хьийзийна зударий масал даладо ахь, и масал далош вахдийча олу хьоьга: «ХӀаъ, дара иза», олу, иштта хьал дара вайна тӀехь дӀадоьдуш. И хьал сацо, эцу хьолера вай даха, иштта Ахьмад-Хьаьжа ван а веана, цо иштта тӀом дӀа а сацийна, оцу къизаллера даьхна вай олу. Дика ду тӀаккха, вай хьан ягаръе и веана хан юй, цу тӀера хьан ягаръечи, и вогӀуш хенахь, цо уггар хьалха дина къамел хӀун ду хаьий шуна? АллахӀа дуьхьа ша гӀезават кхайкхийна, пачхьалкхан муфти санна дӀа а хӀоьттина хӀинца. Цу хенахь муха дара, пачхьалкхан муфти вара-кх гӀезават кхайкхош, тӀаккха хьалхаваьлла, динан агӀо стаг гӀезават кхайкхадо, муьлхха пачхьалкхехь хуьлуш ду-кх и таханлерчу дийнахь хӀинца, и къамелаш дечу хенахь. Цо хьалхаваьллачо гӀезават кхайкхадо, тӀаккха кхин нах тӀаьхьа а хӀоьттий, хӀинца вай дӀакхайкхина гӀезават ду, арадовла деза вай олий, имам хуьлу иза, къади хуьлу иза, я амир хуьлу иза. ДӀаарабовлу-кх нах, дӀа иштта хьадеана ду-кх хӀара. Иштта хӀокхо хьалха а ваьлла кхайкхина гӀезавате арабевлла болу нах, хӀара хӀокхуьнан ойла хийцаеллера аьлла, вуьйш шайн некъахь чекхбовла негат долуш ма бай. Вукхеран оьгӀазло чӀагӀъелла, вукхеран бекхам бан меттигаш бевлла, шортта чуьра зударий байина, бераш дайина, тӀаккха тӀом бан шортта бахьанаш девлла, амма кхуьнан цхьа а ца вийна цу тӀамо. Кхуьнан цӀено тӀе бомба а ца тоьхна, кхуьнан чуьра цхьа а дӀа а ца вигна, цхьа да а вийна вац цуьнан. Оцу тӀамо, гӀазкхашца баьлла болу тӀамо цхьа да а ца вийна цуьнан. И ша дӀаваккхар доцург цара, шайн кӀорда ма вина. Цул тӀаьхьа ала гӀертарг хӀун ду, и вогӀуш цо дӀакхайкхина болу къамел, дӀакхайкхина долу хабар муха дара. Ненан кийрара а бохуша, байа беза, байа беза и ваххабисташ аьлла, иштта ваххабисташ аьлла цӀе ма тиллинерий цо. ХӀинца, масалан, тахана Украина вай современный долу хьал хьалаьцчи, Украине нах байа, цара бахьана муха доккху, уьш националисташ бу, цундела уьш байа безаш бу, уьш фашисташ бу аьлла, иштта цхьа цӀе тиллина-кх цара. Иштта вайна а цӀе тиллинера экстремисташ, террористаш, ваххабисташ, уьш байа беза аьлла, иштта цхьа цӀе а кхуллий, адаман тӀе цхьа ярлык а кхуссий, тӀаккха и шаьш тиллина йолу цӀе юй, иза продвигать еш, цхьацца провокацеш йо цара, цхьацца дуьйна, цхьацца шайн агенташ юкъа а бахкуьйтий, цхьацца питанаш леладойтий, баккъал уьш-м боьха нах бу, баккъал уьш-м къиза нах бу олий, иштта нахана гергахь шаьш еш йолу къизалла легализовать йой. Нахана гергахь цхьа нах кхин башха дуьхьал ца бовлийта. Иштта беш ма бай цара болх. Иштта хьабеана бу дуьйна Ахьмад-Хьаьжа веанчу хенахь, цул хьалха гӀазкхаша байина вай нах. Цул тӀаьхьа гӀазкхаша а, акхара а цхьаьна байина и нах. Вуьш верг тӀом сацош волчо, сацо веана ву бохучо кхара, иза царех дӀа а кхетта вай къам хӀаллакдан волавелла иза. Кегийрхой цара и дайна, зударий цара и дайна, нехан чу уьш лилхина. ХӀокхара аттох бина и болх гӀазкхашчул а, хӀунда аьлча кханна, масалан, окхерах дӀакхеччана, кханна а дуй хьуна, цхьана керта лелхачу хенахь, оцу керта тӀехьа ков мичахь ду а хаьа, вада ца валийта стаг. ТӀаккха стаг маца чу вогӀу а хаьа, маца дӀавоьду а хаьа. ТӀаккха цхьана къонахчунна хӀусамнанна тӀехь бӀаьрг латтабора кхара, и зуда доьзалхочух хуьлу я ца хуьлу хьожуш. И доьзалхочух хилчи, церан керта а вогӀий, и цуьнан цӀийнда цӀа варе сатуьйсуш, засадаш латтош, чулелхаш, и хӀуманаш леладора, хӀунда аьлча иштта шайн маттаца хьа а алара цара, хьо доьзалхочух ю, Иштта и боьхалла а яра цара, и оьзало яра цара лелош. Хьо доьзалхочух ю. ТӀаккха дукха яц хьан цӀийнда дон, хьо йолчу веана. Цунна мичахь ву хьан ала болий, и дӀа а юьгий, иштта хӀуманаш леладора цара. ТӀаккха акхара вайна тӀера хӀара къизалла дӀаяккха веана ву бохуш волу и Ахьмад-Хьаьжа веанчул тӀаьхьа вай хӀинццалц лардеш хӀун дара, кеман тӀера чутухург ларйора вай, тӀаккха хьатухуш йолу ракета а ларйора вай, тӀаккха йогӀуш йолу танкан гӀовгӀа а ларйора вай, зачистка юй, хӀара дай олий иштта. И оцу хӀуманашна марзделла, и хӀума довза а девзина, вадуг вада а лора, лочкъург лочкъа а лора, тӀаккха шен герз хьаэцна кечам бечо кечам а балора, иштта хьадогӀуш дара и сурт. Амма хӀорш цу гӀазкхех дӀакхеччал тӀаьхьа, цаьргара герз хьаэцна, хӀорш дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа, тахана на 50% совделира вай къам хьийзадар, вай къам дон хӀаллакдар, дӀабигар, без вести нах бар, хӀорш баьхкинчул тӀаьхьа кхана и дайна дукха нах бу. Но цхьа хӀума цкъаллиг цкъа дицдан дезар, дицдан мегар дац. И гӀазкхий, и царна бохкабелла нах а, уьш бекъа мегар дац. ХӀорш гӀазкхий бу, хӀорш нохчий бу, хӀорш цхьа царех хьакъастийна цхьа эскар ду аьлла, и бекъа мегар дац. Уьш цхьаъ бу, оцу гӀазкхаша дӀахӀиттийна а бу уьш, цара кер герз делла, кер кехат делла, и преступлени легализовать дина цара, мел еш йолу преступленеш дӀахецна нах бу уьш. И тахана а дуй хьуна вайна хьадогӀуш хӀуманаш ду уьш, тахана а лачкъош верг лачкъош ву, вадош верг вадош ву, хӀинца цхьаболу нах цхьацца Ичкери йолуш хилла долу хӀуманаш дийцарх, нах идборий, хӀара дорий, важа дорий бохуш. Валлахь, биллахь, и тахана а дӀадирзина дац, и цу хенахь хиллехь. Тахана иттозза, ткъе иттозза сов даьлла, дукхах чӀагӀбина и болх, дукхах, дукха цара лелош дерг, алсам даьккхина-кх цара лелош дерг. Цундела и хӀуманаш декъа мегар дац, и хӀума цхьана могӀарера, цхьана куьйга кӀелара хьадогӀуш хӀуманаш ду, уьш хьуьлла Кремлехь вахьа а хиъна, цо аьлларг ве а вуьйш, цо ма ве, Ӏадвита аьлларг Ӏадда а вуьтуш, тӀаккха цул совнах дицдан мегар дац, кхара шайна цхьаьнгге хетташ хӀума а доцуш, хьайна луург ве, хьайна ца луург ма ве, хьайна луург дӀавига, хьайна ца луург ма вига аьлла, иштта и бакъонаш еллий хаа деза вайна. ТӀаккха цхьаьнгге хоьттуш хӀума а доцуш лелош хӀуманаш дуй а хаа деза вайна, и хӀуманаш тӀаьхьалонна дицдан мегар долуш хӀуманаш дац уьш. ХӀара бехалла, хӀара къизалла, хӀара нах байар, хӀара ша дегга хьадогӀуш долу, гӀазкхий Нохчийчу баьхкичхьана хьадогӀуш ду иза, амма вай кӀелхьардаха веана волу Ахьмад-Хьаьжа вуй, иза веанчул тӀаьхьа кхин а совдалар бен, цуьнах хилла цхьа а хӀума дац. Кеманца вуьйш верг чу а яккхий вуьйш ву. ТӀаккха танканца вуьйш верг чу а яккхий вуьйш вара. СоьлхӀан БТР тӀехь дӀавуьгуш верг тахана десяткай тӀехь дӀавуьгуш вара, УАЗик тӀехь дӀавуьгуш вара. СоьлхӀан танкайн тӀехьа а тесна, текхош верг, текха а вина вуьйш верг, окху суьрташ тӀехь ма-хиллара, тахана дӀа а вуьгий, ток еттий, и тов Ӏиттий, цхьацца валла важжалц Ӏазап дой вуьйш вара. Цхьа жиммал инструмент, метод хийцаелла, но жертвы те же, тӀаккха хьийзош болу нах уьзза бу, ша дегга, ша ма-дарра лаьтташ ду, совдаьлла. Иштта хеташ ду вай, валлаху аӀлам.